Dobrý den, vítejte ve studiu Expressu. Našimi dnešními hosty jsou vyřazené účastnice Survivoru Denča Rindová a Johanka Fabišíková. Ahoj. Ahoj, děkujeme za pozvání. Jo. Děkujeme, že jste přišli. Holky, vy jste si to rozdali spolu v duelu, který by se dal označit za duel o sloučení. Pak Johanka vypadla vlastně hned potom a mě v tu chvíli napadla otázka na vás obě, jestli byste si některá s tou druhou vyměnila tu svoji pozici v té hře, protože samozřejmě sloučení je velký milník, každý se do něj chce dostat. Johanka může říct, že byla ve sloučení, ale zároveň musela x dalších týdnů čekat na vile, nemohla za svými blízkými, to Denča, tam měla ve finále vlastně to štěstí, že Jsi měla rovnou. Tak. Prohodila byste si to některá? Já asi začnu. Já těžko takhle posuzovat, tím, že jsem ani jednou nebyla ve sloučení, ani jednou jsem nebyla na vile, tak nevím, co to vlastně obnáší a jak moc těžký to pro tebe třeba bylo. Tím, že samozřejmě to hrozně mrzelo, probrčela jsem se asi tu noc, ale pak to střídalo právě to natěšení z toho, že jdu domů, že uvidím přítele, rodinu, že se vrátím zpátky za těma svýma, takže nedokážu asi takhle říct. Samozřejmě v tu chvíli mě to hrozně mrzelo, že jsem se nedostala do sloučení, ale nedokážu říct, jestli bych to vyvinila za Johanky místo teďka. Ono, ja aj keď som vypadla vlastne hneď deň po Denči, tak mne aj bolo ako povedané, že mala si vypadnúť včera, alebo teraz tu musíš byť ešte ďalšie, napríklad 2 týždne, hej, na tej vile, že si mohla ísť domov proste za blízkymi a už si mala vypadnúť radšej včera. A možno to tak bolo, ale zase na druhej strane ja si myslím, že sa to deje tak asi ako sa má a že to moje miesto v tej porote malo svoj význam. Takže verím tomu, že sa to dozvieme na tom finále a aj to, že som tam bola najdlhšie zo všetkých na tej vile ako prvý porodca, tak bude mať svoj význam. Tak já se Johanka rovnou teda jako porodkyně zeptám, jaký to je. Ta novinka, že vlastně nevíme vítěze Survivoru dodnes, dozvíme se ho až při tom finále, tak to musí hrozně hledat, ne? Bol to moment prekvapenia pre nás všetkých, ktorí sme už v tej porote boli a ostali sme s otvorenými ústami, že vlastne sme hlasovali. Mne už tam trošku dačo smrdelo, pretože tá urna, kde sa hlasuje, vlastne bola úplne iná ako vždy na každom hlasovaní. A vlastne odhlasovalo sa a Ondrej zapečatil urnu a povedal, že hlasy sa prečítajú až teda na finále, živo pre divákmi, takže mne sa to veľmi páči, pretože tá hra je pre divákov a vlastne je to super, že ten posledný kúsok tej hry si môže ten divák s nami prežiť naživo vo Forum Karlín a budeme tam vlastne všetci pritom. Aj tí, ktorí odišli skôr z hry, budú mať možnosť si zažiť to finále, takže je to super. Nehledá vás to třeba objat ostatní účastníky a zjišťovat, pro koho hlasovali? Já jsem se teda popravdě nikoho neptala, takže já to chci mít jako překvapení. Tak ja som na vile vlastne s tými, čo ďalej vypadnú, my sme to preberali. Naozaj sme preberali tú hru zľava správa. Už človek má na to iný pohľad, keď je v tej vile je mimo ostrov. A no nedokážem ja úplne povedať 100%, že viem, kto ako hlasoval, pretože naozaj prebehlo mnoho debát, ale ja viem, ako hlasovala Vivi. Ona vie, ako som hlasovala ja a tam asi to sú 2 hlasy, ktoré proste máme vymenené, ale inak som nezisťovala od nikoho nič viac. Pojďme k tomu vašemu duelu, tak se musím logicky zeptat Denči. Johanka si tě vybrala do duelu, odůvodnila to v podstatě tím, že tě vnímá jako hráče, který ho může porazit, může se dostat do sloučení, tak jak jsi to vnímala? Bolelo to třeba? Tak my víme, že v tu chvíli mě to bolelo hodně. Brala jsem to možná i jako takovou malou zradu, ale je to hra. Já teďka Johanky rozhodnutí chápu. Není to něco asi, co bych udělala já, ale respektuju to a určitě mezi náma není nějaká špatná krev, takže... Mňa to vlastne mrzelo tiež a mrzelo ma to aj včera, keď som to videla znovu v tom dieli, tak mi to bolo hrozne ľúto, pretože tá zhoda okolností, ktorá sa stala v ten deň pred tou kmeňou radou, ma nejakým štýlom a keby dotlačila do toho rozhodnutia a ja som bola strašne nahnevaná asi aj na Kristy, že sa to tak zahralo, ako sa to zahralo a že ma poslali určitým spôsobom vedome k tým vázam osudu a bolo to tak krok pred tým zlúčením a ja som v tom momente proste nechcela riskovať, že budem rozbíjať nejakú silnú trojičku a že sa budem byť do prsa, že proste si zoberiem stoj, čo stojí chlapa, lebo ja dokážem poraziť chlapov. Tak som zobrala ostatným štít, ktorým bola Denny a
A tak to dopadlo, no. Dopadlo to takhle. Dopadlo to takto. V jakém momentě jste to tak poznala, že Johanka bude cílit na tebe? Protože pokud se nepletu, tak vy jste se o tom předtím bavili a počítalo se s Lukem, že? Jo. Já když si rozbila vodu, tak já jsem se radovala, to tam i vidět, já jsem se fakt vnitřně radovala, byla jsem se Johanku hrozně ráda. A pak jsem se na ní podívala a věděla si. Tak dneska jdu do duelu, takže jsem to pak věděla. Jako v tu chvíli to se mnou trošičku zamávalo, ale to je pochopitelné. Asi jo, byly to nějaké emoce. By bylo na tvojom místě, tak já bych som rovnako přistupovala k tomu jako ty. Takže... Ale já jsem to nečekala. Kdybych to aspoň čekala, tak jsem to nějak připravíš tohle, ale bylo to pro mě fakt nečekaný. No, takže... Ale ve finále, když to nečekala, tak ten duel byl až jako nečekaně vyrovnaný. Vlastně Denča vedla dvakrát. Jo, byli tam ještě hádám aj viac momentů. Ne, myslím si, že jsme se tak jako střídali, že to bylo, myslím si, že ten duel byl super, že to tak jako... Byl těžký. Byl teda těžký. Byl velmi těžký. Byl ještě jak začalo pršet, to bylo jako šílený. To je drama, no. Takže určitě mě to mrzí, ale co mě tak zahřálo na srdíčku, bylo tam asi to, že tam seděli všichni ostatní a fandili mi, takže jsem ráda, že jsem možná odešla za takových okolností s hlavou vstyčenou, dá se říct, a že mě nevyhlasovali, že mě nikdo nezradil, naopak mě všichni tak jako fandili a rozloučila jsem se hezky a měla jsem z toho dobrý pocit, když jsem odcházela nakonec. Janči ti tam vlastně radil, ať vezmu o tě, že? Tak, jsou tyhle rady k něčemu, vnímá to tam člověk? Jo, nebo? já musím říct, že jsem teda vůbec nevnímala Johanku, jak je na tom ona, ale vnímala jsem teda právě lidi z lavičky, takže jsem se to snažila nějak. Když jsem na to včera koukala, tak jsem si i říkala, že Johanka měla hroznou výhodu v tom, že je vyšší, že totiž ještě měla výš. Mně prostě nešlo už zvednout ty ruce, vlastně tak vyšší jako ty? Já mám 170 cm. No tak já mám pod 170. Aha. Ale neříkám, že pomoc, ale měla ty ruce prostě výš. Já už jsem byla tak unavená, že mě ty ruce výš prostě dát nešly a byla Johanka popravu vyhrála, byla prostě lepší v tom duelu, no. Takže v tom se už jako nemohla vůbec ničem zlobit. Ale napríklad tam je ten moment, že ja som síce doniesla tie myčky skôr, ale ja som asi fakt 50 krát podľa mňa to skúšala a marne a nevedela som prísť na ten grif a paradoxne presne to, že Janko fandil a pomáhal Denke, tak tým, že ja som ho počúvala, tak som sa to snažila nejakým štýlom pretaviť aj do tej hry a do toho boja a vlastne to vyšlo a už ako človek príde na to, tak už potom vlastně to jde, no. Chápu. Denča tu zmínila tu podporu hlavně pro sebe, což tak je. Johanko, jak jsi to vnímala ty? Je to třeba něco, co tě vyhecovalo, nebo tě to zklamalo? Ja viem, že bolo tam viac ľudí na tej lavičke, ktorí na tej ľudskej úrovni sme mali k sebe blízko. Čiže viem, že nefandili len z toho pohľadu, aby sa neodkryli alebo aby ich meno nebolo spájané s mojím. A na jednej strane chápem, na tej hernej, na tej ľudskej ma to strašne vo vnútri bolelo, že neboli schopní vlastne ani zatlieskať, ani povzbudiť, ani fandiť. Čiže Vivi tě aspoň určite fandila. Vivi áno, ale zvyšok, Vivi jasné, tak tá sa nejakým štýlom ani neskrývala vlastne v tej hre, že bola so mnou, že trávila so mnou ten čas. Ale je to ťažké, keď človek vlastne bojuje viac menej od prvého dňa v úvodzovkách proti všetkým, tak ešte aj potom tam sa to takto ukáže, ale každý si prijal, aby som bola von z kola, takže ja to zase chápem. Povedlo se to až další den a samozřejmě tvoje vyřazení velký téma teďkon. Zvolil si tě Standa bezmyšlenkovitě. Ty jsi mu to vrátila slovy o slabých mužích, kteří se bojí silných žen. Bylo to osobní, to bylo vidět mezi váma a tam vlastne prebehlo ešte debata, keď som vyradila Denisku tú noc predtým, tak sme vlastne pred odchodom na ostrov, potom dueli sme sedeli v tme všetci a v tom tichu, lebo to je naozaj taká atmosféra, ktorá je hrozne ťaživá. A mne vlastne Standa povedal, že on pochopil, že už proti mne nechce ísť, že v tej hre mám svoje miesto a že tá hra chce, aby som v nej bola a že sa proste vzdáva. A na druhý deň vlastne bez toho, že by si rozmyslel, čo ďalej, tak hneď vlastne ako buchol tú vodu, tak povedal Johanka, čo chápem, zase, veď všetci ma chceli dostať von z hry a on to mal v tej hlave, ja si myslím, možno už aj nejakých 20 dní určite v sebe to proste tú myšlienku nosil. Aj mi to povedal takto do očí. A ja som, práve tým som to chcela povedať, že tí muži vlastne
išli celú dobu proti tým ženám a nedokázali sme tie aliančné partnerstva nejakým štýlom vytvoriť alebo prehlbiť a vlastne iba sme šli proti sebe, aj keď z našej strany možno niekedy tam bola vôľa toho, aby sme s nimi vlastne hrali. Muži versus ženy, tradiční téma Survivoru. Dřív to byla taková no-go zóna, aby si muž vzal do duelu ženu. To povolilo v letošní sezóně hodně. Tak, Dosť. Myslím si, že jo. Jo, a vlastne jediný Adam si zobral Oťasa. Hej. A to sme boli ako prekvapení. Ja som myslela, že Adam vtedy zobere mňa do toho duelu, ale zobral Oťasa. No, ale neviem na aký impuls. To je tiež také zaujímavé, že prečo práve Oťas. Ale áno, tento rok vlastne boli iba duely so ženami. Vlastne tak ako aj ja som urobila to isté, že som si nezobrala opačné pohlavie. Jasně. Denčo, co ty si o tom myslíš vlastně? Já myslím, že v téhle sérii už to bylo vnímáno jinak právě, že tam bylo dost silných hráčů bez ohledu na to, jestli to byla žena nebo muž. A za mě to není nějak jako špatně, že by si měl muž vybrat ženu, takže jsem ráda za to, že se to takhle zbouralo a že nezáleží na pohlaví. Znova se vlastně dostáváme k tomu, co bylo u vašeho duelu. Standa měl docela hlasitou podporu při duelu s Johankou. Mě by zajímala Denča, kdyby se dostala do dalšího kola, i třeba přes tu zradu Johanky, kdybys tam prostě byla, tak jak bys ten duel vnímala ty? Komu bys fandila? Ale počkej, to teďka to by sa asi nestalo. Buď by jedna z nás tam nebola. Rozumím, ale kdyby... No ale my sme vlastne ako celú dobu... Jako bych určitě, kdybych si náhodou nějak stalo, že není ten duel. A že tam je teda Denny, ale som tam v tom dueli ja a Standa a Denny na tej lavičke. Tak jsem to myslel, přesně tak. Tak to já bych určitě fandila Johance. Tak a to je to isté, že by som fandila Denny, keby je tam. No, to je, že asi, ak tak sa o tom bavíme. Jasně. Jo. Takhle stačí. Určitě. A závěrečná řeč, samozřejmě. To je úplně největší téma sociálních sítí momentálně. Jura, že jo? Fake, ať neukazuje srdíčka, tak kdybys to mohla možná Johanko nejdřív okomentovat? Ja som sa viackrát k tomu vyjadrila, ale tam ide o to, že ja som naozaj cítila na seba obrovský tlak počas celej hry a s Jurom nám to herne vôbec nejakým štýlom neladilo od začiatku až po ten koniec. A Juro je showman, Juro je proste človek, ktorý má rád vystupovať na tej kamery, má rád sa, nie že ukazovať, ale má proste rád robiť tú show. Showman, no? Je to proste showman. A v tom momente vlastne tam bol taký sled tých momentov. Či na tej kmeňovej rade, keď ma vyhlasovali, teda keď si ma Standa, vybral do duelu, tak vlastne obrovské ovácie, čo ako chápem v tom momente, lebo aj oni to prežívajú, boli šťastní, čiže takisto ako oni majú nárok na tie emócie, tak myslím si, že aj ktokoľvek iný má nárok na tie emócie, že ich môže prejaviť. A tam som sa udržala ešte, tam som to vlastne nejakým štýlom nekomentovala. Potom pred tým duelom som mala tiež nejaký svoj prejav, kde Jura vlastne vyprskol opäť do nejakého ako takého posmešku. A to ma už vtedy to vo mne rezonovalo, alebo mne išlo o život v tom momente. Proste tam nič sa iné nedieje, ja tam idem zomreť pravdepodobne teraz a ty sa vlastne smeješ z mojich slov a robí ti to radosť, že ja tu trpím, hej. A potom už, keď človek vypadne, tak z neho naozaj asi padne všetko a ja som už nemala čo stratiť. A bolo to také pre mňa, že som sa šla rozlúčiť pekne. Mne vlastne zovralo hrdlo, už tam boli také tie emócie, tlačili sa mi slzy do očí. A ja vlastne, ako som to tak zo srdca hovorila, tak vlastne mi padol potom zrak na ňo a on sa na mňa naklonil a urobil vlastne široký úsmev a to srdiečko na mňa. A v tom momente sa vedím, že boha, že Juro, že ty si taký fake, že to je proste neskutočné, ako ty dokážeš otočiť tak rýchlo a už potom to proste zo mňa vyletel. Sverám, že nemám čo stratiť, proste aspoň mi to poviem na plné ústa, že je to takto a ja ako nemám pocit, že sa musím z toho vyviňovať. Mohli to byť tvrdšie slová, nebolo to nič také strašné, ale samozrejme všetci chcú, aby hráči z hry odchádzali nejako tak, že s pokorou a s tým, že ďakujem vám všetkým za túto hru a to vlastne stačí, hej. Mluvili jsme o Jurovi a pak tam bylo to nepodání rukou i třeba od Lukyho. No, to je něco, co tě mrzí třeba? To je ďalší taký podľa mňa strašný disrespekt, že už prečo by som ja stále mala mať rešpekt voči ľuďom, ktorí celú dobu po mne šlapali a ešte to ukázali aj takto, že tam napríklad tento moment, neviem, ja momentálne nečítam nič, takže neviem, čo sa rieši úplne, ale viem si predstaviť, že je to ostré, ale napríklad to, že Luky tiež nedokázal to v tom momente tie emócie zvládnuť, ja povedala, že mi ruku nepodá, tak ani Jura, tak asi to tiež o niečom hovorí. Jasne. Že tiež ani oni dokázali skúsnuť to svoje ego, ako ani ja v tom momente.
Čiže všetci sme vlastne boli podľa mňa zahltení tými emóciami a tým celým, čo sa tam stalo v tom momente. Denčo, jak ty jsi to sledovala v televizi? Co se tam pro boha děje po tom, co si odešla? Tak po tom, co se mi vrátily všechny ty pocity, že mě mrzelo, že nejsem ve sloučení, tak když jsem pak viděla, co se tam všechno děje, tak si možná oddychla. Ale no, byl to mazec, jako, co na to mám říct, no. Takže možná i obdivuju Hanku, že to tak všechno zvládla nakonec. Ďakujem. To je hezký. Johanko, ty jsi mi tu před rozhovorem prozradila, že jste ten díl včera sledovali společně. Povídej, jaký byly emoce, kdo všechno tam byl? No, ja som, priznám sa, že Standa mi vlastne napísal na Instači asi minulý týždeň, že bude usporiadavať sledovanie 27.5. Náš teda duel a moje vyradenie, že si urobil ako verejné premietanie. A vravím, že OK, že ja som v Prahe, že super, že ak by som chcela, že teda ma pozýva, vravím, že jasné, že budem rada, že ďakujem za pozvanie. Takže sme tam boli, bolo tam vlastne viac menej asi väčšina survivorov z našej série. Prišiel René Dank, prišiel Dani Pavlíš, prišiel Mikýř dokonca a prišla aj Katka Kundosaki. Ja som, keď som bola na podcaste u Mikýřa alebo v Popcorne, tak som ich vlastne volala, že nech sa prídu pozrieť, že ako budeme tam a bude sa to premietať. Ťažké, atmosféra ťaživá, pretože Standa usporiadával ten event, takže samozrejme, že tá väčšina ľudí prišla kvôli nemu. Rozumiem tomu, keby ja to robím, tak zase väčšina ľudí príde podporí mňa a skandovalo by sa tak isto v opačnom garde. Takže úplne berem, ale pre mňa ako ušila som si trošku bič na seba, ale zvládla som to. No. Bol tam hlavne moment, pre ktorý som tam ja šla a to bol moment, keď ma Standa vyradil, tak sme sa vlastne postavili, pred všetkým sme sa objali a my sme si ani nemuseli, my sme si vlastne nič nepovedali, ale objímali sme sa, neviem, možno minútu a v tom pohľade vlastne, keď sme sa pozreli jeden druhému do očí, prešlo podľa mňa milión slov a úplne taká tá komunikácia, to spojenie na takej úrovni, ktorá proste tam je medzi nami a myslím si, že je všetko vyrovnané a zem sa točí ďalej. Takže sa skandovalo, když No jasné. Ale potom sa, myslím si, že sa zatlieskalo aj mne a mojej hre, takže samozrejme sa skandovalo, keď Standa ma vyradil. Však vrajím, skvelý herný ťah. A s Jurou Tomáš, jak teď? Jurím tiež, tam sme sa poobjímali, on povedal, že ho to mrzí, Juri mňa tiež, takže myslím si, že je to fakt na tej ľudskej úrovni, je to všetko OK. Denčo, co ty a tvoje hra udělala bys zpětně něco? Chtěla bys třeba být výraznější hráčkou? Je něco, co si myslíš, že ti zlomilo vás vyloženě? Popravdě nemyslím si, že by mi něco zlomilo vás. Já jsem se za 60 dní necítila ohrožená a to bylo možná něco, co mi nedovolilo tolik hrát. Měla jsem to štěstí, že jsem byla v kmeni, který nechodil tolik na kmenovky. Necítila jsem se tak v ohrožení, měla jsem silnou alianci, takže jsem nemusela vlastně ani tolik hrát a samozřejmě nebyla jsem jedna z nejsilnějších a nejviditelnějších hráček, ale myslím si, že tu sociální hru jsem měla dobře postavenou. A já jsem i říkala, než jsem odletěla, že do toho sloučení chci projít jako taková nevinná holčička, což si myslím, že povedlo. Ve sloučení jsem měla plány trošku to rozjet, ale nakonec to nevyšlo. U tebe bylo strašný téma to jídlo. Tak jak se pohly ledy, co si všechno stihla vyzkoušet? To mě zaujíma. Stihla jsem toho hodně, takže to moje jídlo se úplně jako změnilo. Teďka jim úplně jinak, takže za to si asi nejvíc odnáším z Ostrova, nějaký ten můj jídelníček a možná i nějaký moje sebevědomí, až jsem mnohem silnější, takže za tuhle zkušenost jsem hrozně ráda a dalo mi to hrozně moc. Říkalo ti okolí třeba, co blázníš do Survivoru, když vlastně... No jasný, všichni si klepali na hlavu, že proč tam jdu, když nepiju vodu a co tam budu dělat takže nikdo mi nevěřil. Ale já jsem to nějak cítila vnitřně, že to je to, co potřebuju, nějaká změna životní a fakt mi to hrozně moc pomohlo, takže... Johanko, teď tvoje hra, nebudu se ptát tak obecně, jestli bys něco udělala jinak, zeptám se specifičtěji. Není to vlastně tak, nebyl tvůj problém ten, že jsi se snažila bejt až moc hráčkou, potvrdit tu svoji pověst velký hráčky, že si dělala vlastně kroky, který ten terč, se kterým si přišla, ještě zvýrazňovali? Ja asi začnem úplne od začiatku, že ja som nemala nejakú potrebu potvrďovať to, že ja som nejaký veľký hráč. Ja som práve, že do tej hry vstupovala naozaj s tou myšlienkou, že budú ľudia chcieť so mnou hrať a nie proti mne. A aj keď mi to moje okolie pred odchodom na ostrov, že oni ťa budú chcieť proste hneď vyrať, že ale prečo? Že prečo by to robili? Ale však by to proste mohlo fungovať, tam by sa dalo ako hrať so mnou, veď ako
ja nemyslím si, že som proste až taká hrozba a oni nie, fakt, nie. Takže opak sa stal pravdou. A ja už potom tým, že sa mi pozatvárali dvere, či Trabodoky, Juro, Luky, potom Adam, Iki, Janko, vlastne mne sa tí muži otočili prakticky chrbtom v tej hre, že mne nič iné nezostávalo, len hrať so ženami a tá hra proste nejakým štýlom súznila, fungovalo to tam a jediný muž, ktorý chcel naozaj hrať, bol Oťaz. Čiže nejaké tie herné kroky, ktoré ja som spravila, som vedela, že ich musím spraviť, pretože dosť mi bolo podávané aj to, že som tam druhýkrát, že vlastne berem nejaký spotlight ostatným hráčom, že to je nevýhoda, že ja som tu už druhýkrát, tu prvýkrát a kebyže sa nejakým zázrakom do toho finále dostanem, tak ja som potrebovala niečo, čo reálne vlastne nikto iný nezahral, nikomu inému sa nepodarilo, čo by som si vedela obhájiť po prípade v tom finále, aby som tie hlasy dostala. Pretože si nemyslím, že len z toho statusu, že som tam bola druhýkrát a že som vlastne všetkým ležala v žalúdku počas celej hry, by mi ten hlas nedali. Jeden z těch kroků je určitě falešná imunita pro Žovku. Jo. Na jednu stranu fantastický krok. Někdy se to nikomu nepodařilo narafičit falešnou imunitu. Na druhou stranu diváci to hodně kritizovali s tím, že to vlastně bylo jako zbytečnost. Že Žovka tam skončila vlastně trošku zesměšněná před národem a vlastně mělo to nějaký hlubší význam, protože vy jste ty čísla měli na to, abyste ji vyhodili i tak, i bez toho. Ja som falešnú skrytú imunitu už raz vytvorila. Aj som ju narafičila vlastne v tej druhej sérii. Našla ju Andrejka Bezdeková a Pepa Kurka. A našli ju v Palme, v džungli, pokým sme boli na odmene. A oni vlastne to našli a komentovali to takým štýlom, že či si myslíme my ostatní, alebo ten, kto to tam narafičil, že sú úplní blázni a že to ide to niekto zahrať nejaké mušle na provázku. A vo mne tá myšlienka teda tkvela stále odvtedy, že som to tam mala, že by som to chcela skúsiť ešte raz, vtedy sa mi to nepodarilo. A tentokrát to bolo o mnoho jednoduchšie, viac menej spravená celá tá falošná imunita, bola to naozaj iba jedna mušla na jednom povrázku, zabalená v tom papieriku, čo aj bolo predtým, ale tam oni na to neklapli. A bola narafičená v lese. Vedelo tom Luky, Standa, Betty, Vivi, Wendy, čiže ja som to so všetkými ľuďmi v tej mojej aliancii, v tej šestke prekomunikovala. Vrajím, nie je to veľmi kruté, oni nie, poďme, zahráme to, keď už to je proste vyrobené, poďme do toho, divákom sa to bude páčiť, bude to show. Čiže my sme vôbec nejakou myšlienkou toho, že ideme Žovku zosmiešniť alebo kopať do mŕtvoly, alebo ako to ľudia vlastne zobrali, bolo pre mňa tiež obrovským prekvapením, pretože Žovka tiež mohla v tom momente viac menej vytiahnuť tú imunitu a povedať, tak vy ste úplný blázni, vy si myslíte, že ja tu idem za seba zahrať nejakú mušlu, tak to ste sa dobre prerátali, vieš. A čiže ako ten moment vôbec to nebolo tak, že ideme Žovku zosmiešniť. Absolútne nie. A myslím si, že ani ona to tak nebere a práve dokázala z toho vyťažiť a že to zobrala v pohode. Jaký Denčo byl ten moment, kdy Johanka, legenda Survivoru, přišla na tu kmenovou radu tehdy? Co jste si tak říkali s ostatníma a co jste si říkali třeba potom, když Johanka, teď vlastně já si nevybavím, jestli ona šla k vám do kmene? A ne, já jsem třeba s Kristýnkou. Tak co se řešilo, jak se šuškalo a jak jste se k tomu stavili vlastně od začátku? Odstřelíme Johanku nebo Kristýnu? Nebo... Já musím říct, že šuškačky strašně už byly, když jsme byli na ostro, že měli přijít nějaký hráči z minulých sériích. To už se tak jako říkalo, ale neviděli jsme kteří. A tak jsem jako čekala, kdo to bude. A když jsem viděla Kristýnku i Johanku, tak jsem byla hrozně ráda, protože oběma holkám jsem fandila a byla jsem ráda, že to jsou ženy. Takže jsem měla radost. K nám šla teda Kristýnka. Takže nejdřív jsem si vlastně vytvořila vztah s Kristýnkou, možná i proto jsem ten vztah s Kristýnkou měla vlastně větší než s Johankou. Strávila jsem tam s ní vlastně celou dobu u padouchů, Johanka se furt tak jako míjela hrdinové padouši, ale byla jsem ráda, že to jsou právě holky a myslím si, že všichni jsme od nich hrozně moc čerpali, že byla to výhoda, určitě jsme byli po druhý, ale já to beru tak, že jsem fakt od nich čerpala a že jsem byla hrozně moc ráda, že jak Kristýnka, tak i Johanka se mnou hrály a o to víc jsem pak byla poctěná. Vlastně poctěná. Jsou se mnou v alianci, obě dvě mi vlastně holky dali svoji důvěru, dali mi svoje imunity. Takže já jsem byla hrozně ráda, že holky se mnou chtějí hrát a že jsem s nimi mohla být právě v alianci. A Johanko, tebe se zeptám, kdybys měla srovnat, a asi tu otázku dostáváš, asi budeš dostávat, ale tu druhou sérii s tou letošní, která je třeba dramatičtější, protože tahle se rozjížděla pomalu, to byla kritika diváků a poslední týdny se to rozjelo a naopak jako... Ako z môjho nejakého prežívania hráčského alebo ľudského a tak? Tak, presne.
No ja proste, ja to tiež, hovorila som to už na ostrove, že vlastne ostatným hráčom, že tá druhá séria, kde som bola ja, bola prakticky v úvodzovkách prechádzka rúžovým sadom. Toto bolo pre mňa peklo od začiatku až po koniec. Naozaj, či ľudské, či herné, bolo to strašne, tie súboje boli extrémne náročné fyzicky. Ja som vôbec nečakala, že toľko fyzicky náročných súbojov bude v tej hre. Odmeny boli podľa mňa dosť chudé. Áno, a celkovo ako tá hra pre mňa bola hrozne zložitá, komplikovaná, takže ja som si prešla nejakým svojimi vzletmi a pádmi v tej hre a očistcom, keď to tak mám povedať, ale nedá sa to porovnať vôbec s tou druhou sériou. Jednak aj hráči, ľudia už proste majú viac napozerané tie veci, prichádzajú s inými myšlienkami, s inými víziami v tej hre, či herne sú viac nabrífovaní, viac hráčov im už vie dať ten insight, ktorý boli na tom ostrove, takže už je to, tá kvalita v tom kaste je prostě vyšší, ako bola predtým, podľa mňa. Už jsme tu nakousli to téma muži versus ženy. A to téma je čím dál silnější. Ženská vítězka Survivor ještě nemá. Tak vyselo tam tohle téma na ostrově ve vzduchu hodně? Třeba Denča? Já myslím, že hlavně kluci to vnímali, že se toho tak báli, možná proto... Úplně zbytočně, podle mě. Jo. Takže na nich to bylo vidět, že se nás žen bojí, ale za mě, jako letos ty holky byly fakt našlapaný. Myslím si, že letos tam fakt byla největší pravděpodobnost, že to ta žena vyhraje, takže uvidíme, jak to dopadne, ale určitě tam nějaký ten tlak byl, ať už od lidí, anebo to cítili ty hráči. No. Johanky názor? Protože vlastně, když jste vy přišli s Kristínou, tak to taky byla velká odezva. Přicházejí 2 ženy. Ono, neviem, koľko vlastne ja môžem povedať, ale viem, že nemali do hry vstúpiť 2 ženy. Nevedeli sme, aj ja keď som dostávala tú ponuku, tak som nevedela, či budú 2 hráči, 4 alebo 6, ktorí budú ako second chance. Takže som vôbec nevedela, aký počet genderovo, ako to bude, nebude vyvážené. Takže iba viem, že tie plány produkcie neboli zámerne tam poslať 2 ženy preto, aby vlastne sa pretlačala nejako ženská víťazka tohto roku. Tiež, keď sme vošli do hry, tak už vlastne jedna žena odišla, Simona. Čiže tam bolo iba o 1 ženu naviac, čo nevidím ako nejakú obrovskú výhodu alebo prevahu žien oproti mužom. A to, že sme sa zomkli a dokázali vlastne proti tým mužom v určitých bodoch hry ísť aj na čele s oťasom, tak proste myslím si, že logicky každý, kto sa chce do toho zlúčenia dostať, tak si so sebou chce zobrať ľudí, ktorých dokáže neskôr poraziť a nie ľudí fyzicky silných, ktorí budú vyhrávať non-stop individuálne súboje a vlastne budú neustále ohrození. Téma, který mi přijde, že je taky jako docela zásadní v letošní sérii Survivoru, to je nějaký jako útoky diváků, se kterými vy obě máte asi zkušenosti. Johanka dokonce zveřejňovala vlastně ty hejty, který ti vlastně chodí. Tak jak se díváte na tohle, že vlastně ten online prostor je takový, jaký je, ale kvôli hře? Mňa napríklad ako voči Deniske, ja som si čítala niektoré veci, vrajím, snažím sa to strašne filtrovať, ale ona, ako aj teraz sama povedala, mala pevnú pozíciu v Aliancii celú dobu, tú hru mala dobre rozohranú, tá sociálna hra jej išla naozaj, nikto vlastne s ňou nemal žiadny problém, myslím, že iba, že raz Aďo tam vtedy povedal v rámci ako nejaký hypochonder alebo dačo, alebo neviem, čo to tam bolo. Čiže viac sme ako všetci s ňou počítali a strašne ma vlastne mrzeli tie veci, že ty si tam na nič, ty vlastne nič neurobíš, nič neodohráš a ten divák nedostáva proste komplexný obraz toho, ako naozaj Denča ako hráčka v tej hre napríklad figurovala a čo všetko zvládla, dokázala, prekonala a príde mi to absolútne proste nemiestné. Ale je to tak, ale to ako hovorím teraz o tebe, môžem ako o komkoľvek inom, ktorý dostáva ten hej, ale napríklad ona, keď ju teraz počúvam, tak proste je to tak a ten divák naozaj to z toho pohodlia domova si nevie ani predstaviť, ktokoľvek z nás, čo tam bol, čo to prežíval. Čiže ja chápem, nie všetci môžeme byť obľúbení, nie všetci musíme byť obľúbení a tá kritika je viac menej vítaná, aby vznikali debaty a tá hra má v ľuďoch vyvolať emócie a polarizovať spoločnosť, ale nie takým štýlom, že proste buď niekomu škaredo nadávať alebo mu prijať smrť a robiť takéto veci. Čiže to už je za mňa niečo, čo proste nepatrí a nie je to názor. Denča, bolí to, když přijde takovýhle komentář? Já musím říct, že já jsem asi na takovýhle komentáře zvykla a nic si z toho nedělám. Paradoxně
se mi teďka ozývají spíš lidi s hezkýma zprávama, což jsem ráda, ale z těch komentářů špatných si prostě neberu se k srdci a dělám to už tak od jak živa, takže se snažím na tohle vůbec nemyslet, ale souhlasím s Johankou, že těch špatných komentářů přibývá a přijde mi, že nikdo se z toho tak jako, nebo že nikdo se tomu nevyhnul v téhle sérii, že jako fakt ty komentáře, nějakou svůj čas, kdy ty komentáře přicházely, takže asi každý si musí trošku zamyslet nad tím, co píše, a jestli by mu to bylo příjemné, kdyby mu to psali tomu člověku, takže říkám, z gauče se to posuzuje jako snadno, ale být tam a jenom tam prostě přijít na tom ostrově je už za mě jako zaslouží se nějaký respekt, takže... Je to tak, že vlastně člověk nemá úplně zkreslenou představu o tom, jak ta jeho třeba hra, jak ta prezentace v Survivoru působí navenek? Že třeba, Johanko, na vás se útočilo nejenom na tebe, ale na celou vaší vlastně trojku z Betty. A... Ja som nejakým štýlom predpokladala, že budem posadená do pozície nejakej silnej, nemilosrdnej hráčky ženskej, ale absolútne som si nevedela ani v sne predstaviť, že verejnosť to bude až takto vnímať, až tak ťažko prežívať, že to budú brať na tej osobnej úrovni až tak veľmi. A mňa strašne ako baví ten fakt, že mne sú vytýkané nejaké veci, že berem veci osobne, ale pritom aj ten divák to bere osobne, aj ten divák to prežíva s tým svojim hrdinom a je to strašne ako také naozaj také laboratórium psychológie otvorené momentálne teraz a pre nás všetkých, aj čo sme boli tam v tej hre, aj čo teraz už sme naspäť doma, môžeme sa dívať na to vlastne ako to celé bolo a vnímať tú vlnu naspäť, ako vlastne ľudia vnímajú tú hru. Čo sa dá s tým robiť, no. Nie vždy, ja sa nejdem vyhovárať na strich, ale myslím si, že každý dostal tú svoju nejakú charakterovú linku, do ktorej je pasovaný a proste funguje to. Střih je velký téma mimochodem a sám jsem si to zažil za minulých sérií, když jsem se bavil s účastníky, spoustě z nich vadilo, že vlastně nezazněly třeba nějaký zásadní věci, tak vnímáš to třeba, Denčo, stejně tak? Mrzí tě to, když se teď zpětně díváš, že vlastně divák nemá ten kontext? Tak samozřejmě do toho dílu se ale nevyjde úplně všechno, furt je to hodinový díl, takže chápu, že si tam dali to, co jim hodilo, aby přesně udělali nějakou tu dějovou linku. Takže je vždycky potřeba počítat s tím, že ne vždy všechno se tam vejde a máš tam toho prostoru tolik, kolik usoudí televize. No. Mm-hmm. Já si na závěr neodpustím otázku mimo Survivor, třeba na soukromí holky, co dál. Teďkon samozřejmě nějaký pík cool díky tomu Survivoru, tak třeba Denča, co nějaký zápas v Clashi. A tak dneska se mě ptali, jestli si na námi spolu zápas za ten duel. Já vůbec. Ne, já už taky neplánuju. Takže teď odpočívám ještě, asi už plánujem s přítelem nějaký věci, takže už si budu tak jako užívat a ne žádná tvrdá příprava, ani žádná tvrdá reality show. Už si budu jen užívat a odpočívat. Když jste nakousl, tak co plánujete s Tomášem? Tak jak už dneska říkal Tomáš v rozhovoru, asi takové věci jako každý pár, nějakou společnou budoucnost, plánujeme stavět domeček, vzít se, mít děti, takže doufám, že se nám všechno brzo poštěstí a podaří. A Johanka s Máriem? Sami sme sa s Dany vlastne veľa o tom na ostrove bavili, čiže máme takú podobnú víziu tej budúcnosti. Veľa sme to preberali, čiže my tiež sme zasnúbení. Ja som chcela svadbu vlastne tento rok, ale skrz to všetko, čo sa deje, tak úplne si neviem predstaviť. Asi by som si to ani neužila, ten celý moment a nestojí mi to teraz za to na to zbytočne tlačiť. Takže sme to odložili na budúci rok a tiež rodina je teraz na prvom mieste, takže uvidíme, čo sa bude diať. Tak vek na to máme a mužov tiež. Takže už len asi tak pozitívne a dobre, nie? Přesně tak. Tak já vám děkuju za rozhovor. Taky děkujeme.